Mikilvægur leikur í kvöld. Já, það er heimavallarrétturinn í húfi. Það er fyrir síðan að við spilum við Hauka, hvort sem við vinnum eða töfum eða hvað gerist, það er útkláð. En þetta snýst þá hvort liðið fær heimavallarrétturinn. Það getur skipt sköpum í úrslitakeppni. Allir heilir? Já, bara allir hressir og kátir. Allavega þegar ég vaknaði í morgun þá voru allir góðir og voru allir sprækir æfingar í gær og allt í góð. Og eitthvað sérstætt í leik Haukaliðsins sem að þú leggur áherslu á að stöðva? Það er náttúrulega bara nokkur leikmenn sem maður þarf að hafa áhyggjur af. Við erum með Þóru sem er mjög góður leikstjórnandi og stýrir leikliðsins og ef hún fær lítið plása þá er þetta kannski getur þetta aðeins orðið þyngra fyrir það og svo er náttúrulega með eitt besta íslenska leikmann í Söru og það er með góðan útlending og svo er með eina bestu þriggjastaskiptin á landinu þannig að það er mörg að huga en við þurfum bara að spila hörguvörn og leggja mikið á okkur þar og þá gæti eitthvað farligt gerst. Er eitthvað sálrænt við það að vinna síðasta leikinn semst áður mætið sem liðin aftur í úrslitakeppni? Ég breytir engu helst. Nei. Það er bara þannig, þetta er bara körfubolti og þetta snýst þjálfaran að við getum mótivera leikmennina okkar til þess að takast á við verkefni hvort sem það er í bikarleik eða úrslitakeppni og að leikmennina séu móttækilegi fyrir því og ég held að þessi leikur per se skiptir náttúrulega máli upp á að fá heimavallarréttinn og það okkur langar í hann. Það er gott fyrir okkur að spila heimavalli en ef hann tapast þá tapast hann bara og þú veist að ég held að það breyti ykkur máli farandinn í úrslitin. Okay. Skiptir heimavöllurinn svona miklu máli? Nú er þetta svona sjónvarpstímabil, það fáir áhorfendur. Já, við skjótum okkur körfur og við erum vanar að vera í Keflavík að æfa okkur og ég vil meina það, já, það skiptir máli. Takk, flott.